Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр ханна да буоларын курдук Дьокуускайга кэккэ тэрээһиннэр буолан аастылар. Автодорожнай факультекка Петр Токаревка анаммыт өйдөбүнньүк мэҥэ тааһы туруордулар. Ильмень күөлгэ сырдык тыыннарын толук уурбут буойуттары санаатылар. Общественность мунньаҕар бастыҥ көрдөрүүлээхтэр Ил Дархан махтал суругун туттулар. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. 1943 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр 12 гвардейскай ытар корпус Ильмень күөлүнэн Старорусскай райоҥҥа кимэн киирэн дэриэбинэлэри босхолооһуҥҥа туруммута. Саллааттар күөлү туораан истэхтэринэ бомба, снаряд түһэн үгүс саха кыттыылаах 19 хайыһар биригээдэтэ тус састаабын улахан аҥарын сүтэрбитэ. Кыргыһыы хонуутугар Ильмень күөлгэ сырдык тыыннарын олук уурбут буойуттарга ахтыы митинг ыытылынна. Хайыһарынан баран иһэн охтубут сирдэрэ онно кэлэн турабыт өйдөбүнньүк уураары. Кадетскай школаттан аҕыс буолан кэллибит. Бары выпускной класспыт, 11 класстарбыт. Бу маннык күннэр өйдүүллэр үчүгэй дии саныыбын бэйэм. Кэнчээри ыччаппыт биллин, хайдах курдук ыарахан сыананан бу биһиэхэҕэ кыайыы бэриллибитин норуот биллин диэммит бүгүн бу түмсүүгэ бэйэбит санаабытынан кэллибит. Онтон автодорожнай факультекка саппаас полковнига, военнай кафедра салайааччыта, историческай наука кандидата, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Петр Токаревка анаммыт өйдөбүнньүк мэҥэ тааһы үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Петр Никитич бүтүн Европаны ааһан Берлиҥҥэ тиийбитэ. 1962 сыллаахха Саха сиригэр комиссар солбуйааччытынан ананан кэлбитэ. 68 сыллаахха университет военнай кафедратын салайбыта. Ректор Евгения Михайлова Петр Никитич бүтэһик баҕа санаатын толорон военнай кафедраны сөргүтүүгэ туһааннаах үлэ ыытыллыа диэн эттэ. 1983 сыллаахха дылы военная кафедра заведующайынан үлэлии сылдьыбыта Якутскай государственный университекка. Киниэттэн бу военнай кафедра сайдыытыгар сүрдээх элбэҕи оҥорбут киһи. Ону биһи кини аатын үйэтитээри. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр анаммыт общественность мунньаҕар ыччаты иитиигэ сүрүн кылааттарын иһин Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнигэр, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр Николай Лыткиҥҥа Ил Дархан грамотата, маны тэҥэ Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай, Бүлүү военнай-патриотическай кулууптарыгар махтал суруктары туттардылар. Мүрү военно-патриотическай кулуупка 2 тыһыынча кэлбитим. Уонна бу кэлэн бараммын, оттон ити Мүрү диэн тугу тэрийэн бараммын 2009 сыллааха, 2015 сыллааха бастаабыппыт республика Синерсбарска. Уонна былырыын 2015 сыллааха иккис буолан турабыт. Бу күн сэрии сылларын хаартысканан кэпсиир, сэбин сэбиргэлин көрдөрөр быыстапка турда. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.